Hai teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube AZH Altair Zahir. Jangan lupa subscribe ya. Hari ini kita seminggu yang lalu meminta apa sih ya namanya ya? Kerayan kayak bersambung-sambung tapi spidol. Nah, ini dia. Nanti paket nih. Kita buka dulu ya. Bismillah. Berapa isinya nih teman-teman? Tengok dulu. Teman-teman, isinya 50. Bacaannya Faber Castell. Mereknya itu ya teman-teman. Isinya teman-teman ada 10 nih teman-teman. 10 lupa saya teman-teman. 50. Ini kayak ada warna-warna bisa digabungkan gitu. Coba kita buka ya teman-teman. Sebentar. Kok keras ya? Bisa. Ini dia. Tengok dulu teman-teman. Ulala, mantap. Uis. Ini kayaknya ada bukunya nih. Ini teman-teman. Tengok ya teman-teman. Ini bisa kayak berubah-berubah gitu teman-teman. Ini gini teman-teman. Bisa kita coba nih teman-teman. Saya buka dulu ya. Gimana ini ya? Oh, kayak gini ya. Lala. Bisa keluar dia. Hop. Aduh. Maka nih teman-teman. Di mana belinya? Ini belinya bisa di online atau di Gramedia, di SMA atau di mana aja boleh. Ini guys, lupa saya. Teman ini ya. Kita buka dulu ya teman-teman. Oke, kita butuh warna kuning. Di sini warna kuning. Itu kegunaannya untuk apa? Ini kegunaannya bisa untuk mewarnai nih atau menggambar. Mana tadi nih teman-teman? Oh ini. Mana ya yang tadi? Kok jadi hilang ya? Kok nggak hilang? Berbalik. Ini dia. Oke, mantap sekali. Kita buka ya. Oke, ini kuningnya ada berapa nih? Itu. Sudah nih kuning nih. Ada berapa kuningnya? Kuningnya ada 1, 2, 3, 4. Kalau di sini warna pinknya banyak juga ya. Nih, kita tengok. Kuningnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 nih guys. Teman-teman. Gimana kalau kita gabung warna-warna aja ya? Soalnya cuma 4 yang kuning nih. 1, 2, 3, 4. Kita gabungin nih. Toplesnya alaskan. Toplesnya. Ini kita alaskan aja ya. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya. Oke, yang di sini nih harus dibuka ininya. Tapi dapetnya kering nanti. Kering mana ya teman-teman? Kita harus menggunakannya nih. Gawat nih. Udah nggak apa-apa. Tutup dulu 1. Yang dibuka nanti masuk angin enggak? Masuk angin nggak apa-apa. Nanti ditutup lagi. Bisa buat menguap nanti. Oke dah. Mau. Ini ada berapa nih? Oh iya, 4. Sebentar ya teman-teman. Ada 3 nih. Oke, cukup. Mana cara buatnya deh? Pertama seperti apa ini? Sebentar, seperti apa ini? Pertama
Oh gitu. Ini agak sedikit ya. Coba dulu ya. Oh bisa. Bisa. Saya coba ya. Atau bisa susah. Oh baru bisa teman-teman. Oh bisa masuk. Lihat kan, lihat kan bisa masuk kan? Mantap. Oh ini ada ya yang jatuh teman-teman. Ini ada yang kertas, ada kertas nanti kita gunakan ya. Kita tap sini dulu. Ini berapa ya ini? Yang satu di sini, dua kunci ini. Akan saya pasangkan dulu. Agak keras soalnya. Oke baru bisa nih. Ini warna merah, tapi warna merah saja hanya segini. Apa yang penting sebuat juga. Kok susah ya? Susah ya. Tunjukin lah. Jadi teman-teman susah sekali teman-teman. Mas patah. Kok susah ya? Tadi itu kemana ya? Oh gitu ya, baru saya kepikir. Kita berikan ini. Ini kita pasang di sini. No. Hah? Ini. Wih, kita tengok dulu gimana ini. Sudah seperti itu, ini seperti ini teman-teman. Ini tengoknya. Hop. Bentar ya, dipegang saya dulu. Mau ditengok dulu sih ya. Tutup lagi lah, coba gambar. Sebentar ya teman-teman. Saya tengok dulu. Kayaknya butuh waktu yang lama, saya belum pelajarinya. Sepertinya butuh yang lama dan saya harus pelajarinya. Oh seperti ini. Iya, kayak gini. Seperti ini dipasang lagi. Diturunin, nggak nampak adik kawan-kawannya. Aduh. Diturunin kertasnya. Ah? Kertasnya diturunin. Kita turun ya. Kok susah ya? Seperti ayam ini, ayam. Nah, nih jadi teman-teman. Sebentar yang satunya oke ini. Kayak gini. Jadi, ini asli jadilah teman-teman. Taruh di meja. Jadi kan ini kan teman-teman. Asli jadi dia. Ini sepertinya ayam nih teman-teman. Taruh di meja. Oh, kertasnya nggak nampak, ketengahkan. Ketengahkan intinya. Taruh lagi. Hah? Ini.
Gini kan, nampak gini, nggak nampak gitu. Kayak ini, Di miring kan. kayak ini. Ah iya, belakangan lagi. Nih. Karena kita coba. Nih, apa kalian mau? Aduh. Apa teman-teman mau coba pakai helikopter? Apa kali? Jadi besok kalau bisa kita coba yang helikopter. Kita Coba coba yang lain. ya, nanti coba yang lain. Sekarang kita mewarnai dulu ya, teman-teman. Kita coba menggambar. Tunjukin ke depan, depan kamera. Sebentar. Nih, ini pasti yang hop. Mana ya? Itu balik teman-teman. Ini warnanya di sini. Warna ini dekat sini. Ini pasti di sini. Satu lagi. Kebalik ya teman-teman. Kebalik. Kita pasangkan dulu. Kita coba satu-satu ya warnanya. Keras juga sama. Sebentar, ini bisa dibuka nih. Sebentar. Banyak. Oke, kita ambil kertas. Ini kan. Nah, ini kertas. Oke, apa? Krayonnya Yang mau menjadikan. sebentar ya, saya tunjukkan dulu. Semuanya ya. Hah? Semuanya bisa. Wow, seperti benteng yang sangat kokoh, ya teman-teman. Seperti benteng yang sangat kokoh. Oke, ini yang tadi. Oke, nih ada warna oranye, kuning, ada juga coklat, abu-abu, abu jati. Sebentar ya, teman-teman. Dilingkarin aja jadi. Kayak gini. Ini baru ada pink, ungu, biru, hijau, hitam, abu-abu, kuning. Kuning kok ada di sini ya? Aduh, salah. Enggak hijau. Enggak tahu juga. Ada merah. Tosca itu. Hah? Tosca warnanya. Tosca. Ini tuh merah juga nih teman-teman. Merah kesukaan saya. Ada warna pink tuh campur. Ada biru, abu-abu. Kapan-kapan kita tes menggambar. Udah dulu ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe ya. Wah. Dah.